Ye Benito. Sus tumi. Tob xne Víctor. Oh, habt ihr Suche mir, oder was? Ja, bau nei, geh. Dann stört er keinen. So, dann suchen wir, ja. Geh lieber da unten, geh. Da kommt der nächste Kunde. So, sag mal, Krabbe, haben wir ein Problem? Haben wir gleich. Da kannst leicht, wie's magst. Die, da schlag ich schon. Schlamm, nimm mit. Ja, so, komm her. Übrig bleibt hängen. Ja, ja, das wird dann ziemlich eben gehen, aber das muss ich dann noch anpassen. Ja, Benito. Suchst du deinen Bruder? Haben wir gleich. Kein Ende in Sicht, gell? Ja, bumm. Eine mühselige Kleinarbeit, gell? Aber ich mein, bei Reggae-Sound geht das. Du tust dich einfach leichter. Aber nicht so. Ja, ein bissel aufpassen, gell? Ein natürliches Vorkommen ist. Hört das? Dann fällt immer so auf. Das könnt ich jetzt aber, warte mal. Jetzt könnt ich das eigentlich abstufen, oder? Also, Mann, ich baue mich dumm und deppert. Alter, das zieh ich jetzt. Ja, zieh's mal hinter. Das Depperte is, dass du dich durchziehen kannst, weil du nobifallst. Ja, so, komm her. Und dann gehn mer do nächste Stufe nober. Pass auf, das do zu. Und do e bissel oppassen, gell, dass net erfallt. Der do noch rumgewurschtelt hat. Ja, so mal. So, was sagt er dann? Und das kannt ich jetzt. Ja. So, was man. Und dann sollte das jetzt einmal passen, oder? Würd ich sagen. Nicht das? So e bissel Chaos stiften. Natürliches Chaos. Ja, pass auf. Die andere Seite. Ja, da is nicht so schlimm. Der muss so gelangen. Und wenn irgendwo spawnt, dann erschlagen mer's. Gib mir Erde. So, Mann, wie schaut's denn aus? Ja, ja, da sieht man doch nur e paar Baam, gell? Da fallt immer so auf. Da könnte man aber Dinger anpflanzen, oder? Nadelbaam. Ich mein, die macht's besser. Alter Bau, do wer ich nie fertig. Okay, die Herrschaften, des hätt ma aa. Im Großen und Ganzen. Pass auf, da noch e kleines natürliches Vorkommnis. Hört das? Was hammer noch? Des Ding da, gell? Und die Seiten. Ja gut, halb so tragisch. Okay, sagt er. Jetzt müssen die allerdings schnell mit zurück, gell? Ich brauch Blöcke. Horstbock, aber du. Dann krieg ich die Krise. Ah ja, des da vorn, ha? Bissel unpassend, ha? Kummt so gar net rein. Des müsst ma noch e bissel anpassen. Ja, du, des is doch schön. Zirkusschwein. Pass auf. Des da vorn. Da könnt ma entweder Treppe bauen oder nur Stufen. Ja, Buam. Noch e bissel unpassend, oder? Tät ich sagen. Aber wo net passt, wird passend gemacht, gell? Ein echter Bayer wurschtelt sich des schon hin. So, was hast du jetzt? Ah ja, schon besser geworden. Aber zufrieden bin ich noch net. Jetzt kann ma do, wart amal. Wenn ich des mach. Dann schaut es aber mit dem Abschluss blöd aus. Hammer Treppen? Nein. Pass auf, hölzerne Treppen. Scheiße, ich hab Blut. Also, mir hört, Schwein. Spinnt des a bissel. Mach amal. 40. Man könnt des aber aa so mache. Was sagst dann dann? Wobei, ich glaab, dann speib ich. Scheiße, wie is des gange? Aber brauch ich mei Werkbank.